Таханлерчу дийнахь ма тоьар дацара хьуна ала дешнаш. Ма дог кӀайдеш йоккху хьан цӀе. Ма дог делош хьожу хьан бӀаьра. ХӀо аьлла везар вац гӀийшина шен ваша ду-кх. Да-нана дӀадаьлча цаьршинна тӀехь кертахь лоруш верг ваша ву-кх. ТӀаккха муха везар вац иза? АллахӀ Дала тхуна уггаре дезаш долу совгӀат ду-кх хьо. Тахана хьан дахар эшча, сайн дерриг дахар дӀалур дара-кх ас хьуна. ХӀара дерриг дуьне сайн карахь хилча, ойла ца еш дӀалур ма дара ас хьуна. Хьо дуьнен чу ваьлча вай ден а, ненан а дийлина долу дог. АллахӀ Дала деладойла хьан. АллахӀ Дала хьайн даго ма-бохху декъалвойла хьо, сан дика ваша. Хьан мех хӀума а дац хӀокху дуьнен чохь цхьа а. АллахӀ Дала аьтту болуш хуьлуьйтойла хьо. Массо а хӀуманна тӀехь хьан дагара лаамаш кхочуш хуьлийла. Шера болу шоран а некъ. Хьуна хьалхара дӀа ца къовлуш ирсе некъ. Оцу Везачу Дала ша реза мел воцуш долу вон хӀума гена доккхийла хьуна. Нехан бӀаьрг сардам иштта юьхьӀаьржонах Дала ларвеш дукха вахавойла хьо. Массо а хан чохь самукъане волуш, тӀе гӀо деана халахетар ца хуьлуш, хьо везарш, хьайн безарш гӀо ца гуш ирсе вахар хуьлийла хьан. Ирсе ю-кх хӀора а йиш, хьо санна волу дика ваша шена мел ву, и ирс суна делла-кх Дала. Таханлерчу дийнахь АллахӀ Дала дукха вахавойла хьо тхуна. Хьан мех хӀума а дац суна цхьа а. يبقى سوى شوق ووجد بروح في هوى الباري تذوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب.